Praise the Lord. Naimpag nga oras tayo amin, gagayem ken kakabsat. Iti neto nga oras, kahit kumanti mang-share kada kayo iti may nga paset iti nasantuan nga surat. Kas may sa Kristiyano, masapul nga agtengeg tayo, agadal tayo iti sao iti apo kakabsat. Tadagto laing ti kakaisuna nga taraon tayo nga na espirituan. Matadayaw tinagad iti Dios. Ti sao ti apo ket masarakan iti Salmo iti kapitulo 26 iti versikulo 2. Salmo 26 iti versikulo 2. Iti King James version nga Ilocano kunana, usigan na ko Hiuba ket padasen na. Tigitingem to'y puso ken isip ko. Iti met na imbag nga damag nga Ilocano kunana, sukimaten ken suuten lako apo. Usigem nagitarigagay ken panunot ko. Amoyo kakabsat, iti si bubukel a Biblia, makita tayo tinaduma-duma a sitwasyon no sa dino ati Dios ket suuten na dagiti tattao. Tapno maamuan na no sursuruten da isuna wenno saan. No ay ayatenda isuna wenno saan. Tinasyon nga Israel ket namin adu a sinuot ti Dios. Kabayatan iti 40 nga tawen apan pannagnada iti disyerto wenno iti letang. Ket kunana iti Deuteronomy chapter 8 iti verse 2. Ket laglagipem to amin adalan apang iturungan ken ka ni Hiuba a Dios mo kadagitoy 40 a tawen iti letang. Tapno pagpakumbabaen naka, tapno masuot ka, tapno maamuan ti adda itapusom. No salimet metamto metlaeng nagtibilbilin na wenno saan. Daytoy ti dinakamat ti paset ti nasantuan nga surat. Daytoy ti kuna ni Apo Dios kadagiti Israelitas kakabsat. Mabalin nga saludsudem, apay anasken pay lang nga suoten na tayo ti Dios. San kadi nga ammon ti Dios ti amin? Pakairamanan no anyat aramiden tayo itunggal sitwasyon kabayatan nga masusuot tayo. Kakabsat, when ammo amin ti Dios, ngem di tayo am-ammo no asidno tayo ken no anya ti kasaad ti kinatao tayo. When no anya ti reaksyon tayo intun panawen nga suoton na tayo iti Dios ay ayaten nga kakabsat. Saan na tayo atistingin ti Dios tapno amwen na ti banag adi na paya ammo. Ngem tapno paneknekan na tayo, mapaneknekan ka na tayo iti kinatao tayo ti kinamanagayat na ti panlakabalin ken kinamatalek na Dios. Iti Genesis iti kapitulo 22 kakabsat, babasa itoy nga ni Abraham nasuot babaen ken ni Apo Dios. Babaen iti panangbilin ni Apo Dios ken kuana nga mapan na idaton amapuuran ti anak na nga ni Isaac. Kakaisuna nga anak na ni Isaac, ti anak nga inkari ti Dios ken kuana apaggapuan ti dakkel a nasyon. Iti daytoy adawat ti Dios kasla daddadaelenen ti Dios ti karina nga aramidan na adakkel a nasyon ni Abraham. Di kami nakakabsat. Kasano amatong ti karina ken Abraham numatay ni Isaac. Sinuot ti Dios ni Abraham tapno ipalgak na no talaga nga agtaltalek ni Abraham iti Dios ken iti karina wenno saan. Kastamot aramiden ti Apo kada tayo. Wen ammo ti Dios no anya ti aramidan ni Abraham. Ngem nasken nga maamuan met ni Abraham no anya ti aramidan na. Ngarod sinuot na ni Abraham ket nakapasa. Kabayatan nga intag-ay ni Abraham ti imuko nga pangurungur na ken pangpapatay na. Kakabsat, iti kakaisuna nga anak na pinagsardeng ti Dios ket nangisagana iti maysa a karnero a kasukat ni Isaac a maidaton. Dengen nyo kakabsat, tunggal pan nakasuot ken pan nakatesting karamraman na ti panagtulnog. Intun suoten na tayo ti Dios, maipalgak no anya ti agpaypayso a kasasaad ti puso tayo. No agtaltalek tayo ti Dios, no mangnamnama tayo ti Dios, no agtultulnog tayo ti Dios, ken no ay ayaten tayo isuna akas pamaneknek tin tayo panagtulog ken kuana uray ada sakripisyo nga dawaten la kaditi bibiyag tayo. Kakabsat, natulog ka kadi iti bilin ken pagayatan ti Dios iti biyag mo. Wenno nasukir, wenno nasubeg tayo. Mabalin nga ammom ti isungbat mo. Ngem saan tayo at talaga amaamuan ti aramidan tayo. Aging gana amasuot
tayo. Kahit nangasawen, sa laing mapanagnekan, tipudpud no apanagayat mo iti Dios. Inton mapanagnekan, dahil nga panagayat, babaen ti panang suot ti Apo, ken ka. Ammo ti Dios ti aramidem. Ngem sika, iti panagsao, ammum kasla ammum ti aramidem. Ngem iti kinapudno na, saan mo nga ammo ti aramidem, pudpudno nga aramidem, tungpal ti aramidem, aging gana, nga di kadumteng, iti panawen, ti panakasuot. Gayem ken kabsat, daytoy ti sao ti Apo, kaya ti Apo nga agtulog ka, anyaman nga rigat, gapo nga binta ti panakasuot, ikilikodan digitoy, dakdakkel nga parabor, ken bendisyon, padaydayaw tinaga ni ti Apo. Nembag nga aldaw tayo, amin.